Mālō muʻa e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakakakato e lotu pea mo e fonua. Kae taʻu muʻa mau ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni, angamaheni ʻaki e efiafi Mōnite kotoa, pea mo e kāingalotu Tonga Siasi ʻAhofitu ʻo Aotearoa. ʻOatu e talitali lelei ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai, ʻoku fē pē tapa e kolope ʻoku ke meʻa pē mei ai. Fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi ʻi he kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, pea tokamālie e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na. Tau lava fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni ʻi heʻene ʻaloʻofa maʻataʻatā. Pea tau hao, pea mo malu, ko ʻene tokanga, pea mo ʻene tauhi, pea tau mo tautolu ke fakafoki e fakafetaʻi kiate ia tokotaha pē. Tau aʻu mai eni ʻi he efiafi ni heʻetau fononga ko ia ʻi he tohi ko ia ʻa Lute ki he fika 10. Toe pē fakaʻosi he tohi ʻa Lute ʻi he uike kahaʻu, pea ʻosi e tohi ʻa Lute, ka ko e konga eni hono 10 heʻetau fononga mai, malanga fika 10 eni he tohi ko ia ʻa Lute, pea ʻoku toʻo ia pē mei he vahe 3 veesi 9 ki hono vahe 4 veesi 12. ʻA ia ko e konga eni hono 10, pea ʻoku ke toki lau hifo, meʻa hifo ki hoʻo folofola ʻo lau ai ʻa e konga ko eni, vahe 3 veesi 9 ki he vahe 4 veesi 12. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni pe ko hono kaveinga ʻoku pehē, huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Ko ʻetau fononga mai eni pea mo Lute, ʻa e kaunanga ko eni uitou, fononga mai ʻene haʻu pea mei Moape, pea ʻoku talanoa pē tohi ʻa Lute he kamataʻanga, ko Lute ko e fefine Moape, fefine Moape. Pea kuo haʻu ʻo ne hanga ʻo ʻomai e ʻata ko eni, ʻene haʻu pea mei he puleʻanga, ʻa ia ko eni tau pehē ko e puleʻanga hiteni, ʻo ne haʻu ai, pe ko ha angahala kuo tuʻunuku ki he mole pea mo e ʻauha. Pea kuo ne haʻu ai ʻo ʻilo ai ia, fakafokifā kuo ʻilo ai ia ʻi he lalo vaʻe ʻo ha tokotaha pe ko ha tangata tuʻumālie. Naʻa tau lave tautolu ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e feituʻu ke ʻilo ai koe pea mo au, ko e lalo vaʻe ʻo Kalaisi. ʻO fakataipe mai ia ʻi hono ʻiloʻi ʻa Lute he lalo vaʻe ko ia ʻa Poasi fakamāmani, ʻoku pehē ʻa e ʻilo kitaua ʻi he lalo vaʻe ʻo Kalaisi pe ko e lalo vaʻe ʻo e kolosi ʻi Kalevale. Pea kuo ʻilo ai ʻa Lute ia he lalo vaʻe ko eni ʻo e tokotaha ko eni ko Poasi. Pea ko e ʻuhinga kuo ne ʻi he lalo vaʻe ʻo Poasi fakamāmani, te ne maʻu ai e tokoni mo e tāpuaki kotoa pē, kuo ne ʻoange e ʻamanaki kiate ia, mei he moʻui naʻa ne fou mai ai, uitou ia. Mate mali, ʻikai ke ha fānau pea ko e maʻulalo pea mo e fakaʻofa taha ʻa ia ʻi he sōsaieti ko eni. Kae kehe ka kuo ʻilo ia ʻi he lalo vaʻe ʻo e tokotaha naʻa ne fekumi ki ai ko ha huhuʻi. Pea kapau naʻe ʻi ai ha hiva te tau ʻe hiva ʻaki ʻe Lute, ʻoku ou tui ko e lea ko eni ʻo e kaveinga ʻo e efiafi ni, ko e huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. ʻOku tau faʻu e ngaahi hiva kehekehe ʻi ha taha kuo tōnoa ʻene ʻamanaki pe ko ha ʻofa, pe ko ha taha kuo ne maʻu ha tāpuaki. Ngaahi himi lahi, ko e ngaahi aʻusia ʻa e kau helohelo naʻa nau fou atu ai. Kapau ʻe ʻi ai ha hiva ke hiva ʻaki ʻe Lute ʻi he vahe ko eni, ʻoku ou tui ko e lea ʻo e hiva ko eni, ʻe fakakaveinga pē ia, ko e huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Ko e hā nai hoʻo hiva ʻoku ke fakaʻānaua ke faʻu ʻi hoʻo aʻusia ha ʻofa, pe huhuʻi koe pea mei he moʻui naʻe pau ke ta tuʻunuku ki he mate. Fakakaukau pē tolu te u ʻomi ʻi he efiafi ko eni. Pea mei he fakakaveinga ko eni, ko e huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. ʻUluaki fakakaukau. Ko e meʻa kotoa pē, ko e mali kotoa pē, ʻoku ʻi ai e proposal ʻoku fakahoko, pe ko ha faʻahinga meʻa, pe ko ha aleapau, pe ko e propose ha taha ki ha taha, pe ko ha fokotuʻu, pe ko ha palani. ʻA ia ko e fakakaukau ʻuluaki. Ko e proposal ko eni, ko e propose ko eni ʻa Lute, naʻe kamata ʻaki ia ʻa ʻene tautapa pea mo ʻene kole. ʻI he veesi ko ē hono 6 ki hono 9, naʻa tau lave ʻi he uike kuo ʻosi, ko e veesi ko ē hono 9. Ko au Lute ko hoʻo kaunanga, ko ia ke ke ʻai ho kafu ki hoʻo kaunanga he ko e kāinga ofi koe. ʻA ia leva, heʻikai ke ta maʻu eni ka ʻo leva kuo ta ʻilo koe pea mo au ʻi hono lalo vaʻe, pea ta kole e māʻoniʻoni ko ia ʻa Kalaisi ke kofu ʻaki koe pea mo au. Ko eni ʻa e proposal, pe ko e propose ko eni ʻa Lute kia Poasi. naʻe maʻu ʻaki ai. Pehē ʻe he Kosipeli ko ia ʻa Sione, ko ia kotoa pē ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au, ʻe haʻu ia kiate au, pea ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te u siʻaki ia. ʻE ʻikai ʻaupito te u siʻaki ia. ʻA ia ko e hoʻata eni ʻa e ʻilo ʻa Lute ʻi he lalo vaʻe ʻo Poasi. Ko eni e huhuʻi, naʻe fekumi ki ai e kaunanga, ke huhuʻi ia pea mei he masiva, mei he tuʻunga fakaʻofa ʻo e sōsaieti ko eni naʻa ne moʻui ai. He ʻikai faifai ange, pea elevate, pe hiki hake mei he tuʻunga ko eni ʻo e fakaʻofa taha pe masiva, kae ʻoua leva kuo ʻi ai ha taha ke ne hanga ʻo huhuʻi ia. Ka ʻe malanga pē ke huhuʻi ʻe ha ʻofa fakaʻotua. Maʻu ʻe Lute ʻa e fakapapau ko eni ke huhuʻi ia. Hili ange ʻene fai ʻa e tautapa pea mo e kole ko eni. Veesi 11. Pea ko eni ʻe hoku ʻofefine, ʻoua naʻa ke manavahē, te u fai kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke tokanga ki ai. ʻOku tau moʻui kitautolu ʻi ha sōsaieti meʻa ko e kole. ʻOku tau ō ʻo kole, kole ki hotau kāinga, kole ki hotau fāmili. Pea tau ʻamanaki pē pe ʻe faingamālie ke foaki. Ka ko eni ko e kole ko eni, naʻe foaki ai pē tali he taimi tatau. Naʻe talaange kiate ia, ʻe hoku ʻofefine, te u fakahoko kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke loto pe ke holi ki ai. Fāmili, meʻapango pē ia, he ʻoku aʻu pē ki heʻetau nofo fakafāmili, kuo pau pē ke toe totongi fakafoki ia. Ka ko e kole ko eni, ʻoku ʻikai makatuʻunga ai ʻe ha meʻa, pea ko e tali eni naʻe fakahoko ange ko ē ʻe Poasi. ʻE ʻofefine, te u fakahoko kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke holi ki ai. Pe ko e hā e vivili, pe ko e fakaʻamu, pe ko e fiemaʻu ho loto. Fāmili, he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne toe tali ʻa ʻeta masiva vivili taha, ka kuo ne palōmesi te ne hanga ʻo tali ia kiate koe pea mo au. Sione vahe 6 veesi 47. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku tui kiate au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. Maʻamaʻa pē ia. Pea neongo ko e kiʻi foʻi lea maʻamaʻa pē tui, ka ko hono uho ʻona ia ʻoku loloto ai. Ko e fehuʻi, ʻoku ke tui nai ki ai? Ke ne hanga ʻo fakapapauʻi mai, foha, ʻofefine, te u hanga ʻo feau ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke holi ki ai. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Pita, 1 Pita vahe 1 veesi 18. Koeʻuhi ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kimoutolu mei hoʻomou moʻui taʻeʻaonga. Ko e tuʻunga eni ʻeta moʻui. ʻI he talatupuʻa mei hoʻomou ngaahi tamai, ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe ʻauha, ko e koula, ko e siliva mo e koula. Ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi, ʻo hangē ha lami taʻe hano ʻila, pea taʻe hano mele. ʻOku ke tui nai ki ai? ʻOku ke tui nai ki he fakalea ko eni, ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui ko e moʻui taʻeʻaonga, tuʻunuku ki he mate pea mo e ʻauha? Pea naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kitaua ha koloa ʻe ʻauha, koula pea mo e siliva, mole ke mamaʻo. Ka naʻe huhuʻi koe pea mo au ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi, hangē ha lami taʻe hano mele, pea taʻe hano ʻila. Ko e fehuʻi, ʻoku ke tui nai ki ai? Kapau ʻoku ke tui ki ai, tā ʻoku totonu ke ta falala ki ai. Lahi e ngaahi palani ia mo e ngaahi proposal ʻoku ʻosi pē pea propose pē he ʻaho ni, mo vete ia ʻapongipongi. Lahi e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi aleapau ʻoku fakahoko, ʻosi hono taʻoki saini fakatouʻosi e ongo faʻahi ʻe ua, pea ʻikai hoko. Hoko e ngaahi palani mo e ngaahi aleapau ʻe niʻihi, pea fakaiku tuku taufetuli, fakaiku loto mamahi, fakaiku atu ki fale hopo, pea fakaiku ʻo tāmate, pea fakahoko ai ha fakapō, pea fakahoko ha niʻihi ha sāuni, loto ke sāuni. Kae fakafetaʻi pē, ʻoku ʻi ai ha tokotaha, ko e huhuʻi te ne hanga ʻo fakahoko, ʻoku pau, pea ko e aleapau ko ia, ko ia ia ʻoku pau, ko koe pea mo au. Ko e fehuʻi, te ke tali nai, te ke fie fakamoʻoni nai he aleapau ko ia? He kuo ne fai ʻe ia e huhuʻi, pea ko e palōmesi eni maʻau pea mo au. He ʻikai te ke loto mamahi. He ʻikai te ke foki tālaʻa. Fakapapauʻi ʻaki ʻa e aleapau ia ko eni, ʻaki ʻene hanga ia ʻo tokonaki. Ne hanga ia ʻo tokonaki. Sai, veesi 15, ʻomi kiate au ʻa ho kafu, ʻa ia ʻoku ʻiate koe. Ko e pongipongi eni ko ē taha. Pea ke fakatali ia, naʻa ne lingi ki ai ʻa e fua paʻale ʻe ono, ʻo ne hilifaki ia kiate ia, pea naʻe ʻalu ia ki he kolo. Pea ko e veesi ko ē 17, ko eni e meʻa, ʻA ia ko e aleapau ko eni, ko e poloposolo ko eni, naʻe fakapapauʻi ʻaki ia ʻene tokonaki pē he taimi tatau. He naʻe ʻikai fiemaʻu, ko e veesi 17, ke ʻoua naʻa ke ʻalu ngeʻesi pē ki hoʻo faʻē ʻi he fonu. Fāmili, ʻoku lahi e ngaahi hiva ʻoku tau fanongo ai hono faʻu ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ko e tōnoa e ʻamanaki, tōnoa e ʻofa. Ka ko eni naʻe aʻu tonu ʻa e fefine ko eni māʻulalo taha he sōsaieti ki he toʻukupu pe ko e lalo maʻe ʻo e poasi fakamāmani. Pea naʻe fakapapauʻi e aleapau ko eni ʻaki ʻene tokonaki ai ʻe Poasi. He ʻoku ʻikai loto ke ʻalu ngeʻesi ʻa Lute ki heʻene faʻē ʻi he fonu. Fāmili, ko e kau Lute kotoa pē kitautolu. Tau fakaʻofa ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e moʻui. Kae fakafetaʻi pē ʻoku ʻi ai ha Poasi fakahēvani ʻoku ʻikai finangalo ia ke ta foki ngeʻesi ʻi he taimi kotoa pē kapau ʻe ʻilo kitaua ʻi hono lalo kolosi. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne foki tālaʻa pe te ne foki maha. Ko e fehuʻi ko ē ʻo e efiafi ni, kapau ʻoku ʻilo kitaua ʻi hono lalo vaʻe, ko e hā nai e meʻa ʻoku ta foki pea mo ia? Maʻa ki heʻene pongipongi ʻe taha, ʻa e kaunanga fakaʻofa masiva ko eni, naʻa ne foki, naʻe fakatali ia, naʻe ʻoange e paʻale ʻe ono. ʻA ia ʻe lahi atu ʻa e ngaahi uike ia te na toe moʻui atu ai. He ko e fakalea, ke ʻoua naʻa ke ʻalu ngeʻesi pē ki hoʻo faʻē ʻi he fonu. Fāmili, ko e foʻui pē ʻoʻou, ko e foʻui pē ʻoʻaku, ʻoʻou, ʻo au. Kapau ʻoku ou haʻu ki hono lalo vaʻe, ki hono lalo kolosi, pea u foki mola pē, pea u foki pē ʻoku ou kei maha pē. He ʻoku ʻikai ke finangalo ia ke ta foki ngeʻesi. ʻOku ʻikai finangalo ia ke ta foki ngeʻesi. Saame 68 veesi 19. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne hili kiate kitautolu ʻa e kavenga ʻo e meʻa lelei ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. Ko hai nai ha taha ʻoku ne hilifaki, ko e kavenga he tau anga maheni, ko e mafasia, ko e kavenga, ko e faingataʻaʻia. Pehē ʻe he fatu Saame ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne hili ʻiate koe, ʻoku ne hili kiate kitautolu ʻa e kavenga. Pea ko e kavenga ko ia naʻa ne lingi. Pea ko e kavenga ko ia, ko e kavenga ʻo e meʻa lelei ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIo, ko e ʻOtua ʻo hotau fakamoʻui. Fakafetaʻi pē ko hai ha taha ko e kavenga ʻoku ne hanga ʻo foaki mai, ko e kavenga ko ia ko e meʻa lelei. Te ke ui nai ia ko ha kavenga? ʻIkai tai te ta fiefia ai. Ko hai nai ha taha ʻe foki tālaʻa, kapau ko e kavenga ʻoku ne maʻu ʻi he lalo vaʻe ʻo e Poasi fakahēvani, ko e meʻa lelei ʻi he ʻaho kotoa pē? Fakatokangaʻi ange. Meʻa lelei ʻi he ʻaho kotoa pē. Mahalo pē te tau hanga ʻo fakafehuʻia. Faifekau, ka mahalo naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko kiate au heʻeku moʻui. Fakatokangaʻi ange e lau ko ia ʻa Paula. Loma vahe 8 veesi 28. He ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ngāue ke lelei e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ki he lelei. Saame 27 veesi 10. ʻO ka liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe toʻo hake au ʻe Sihova. Ko eni e palōmesi. Ko eni e meʻa ʻe tokonaki ʻe he ʻOtua. Meʻapango pē ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi ʻaho ni, kuo aʻu pē ki he nofo fakafāmili. Kuo aʻu pē ki he taimi feʻunga, ʻofefine, foha, kuo feʻunga. Ka ʻoku ne tokonaki mai ʻe ia he Poasi fakahēvani. Ka liʻaki au, kapau ko e ofi taha ē, ʻoku ʻi ai e taha ia te ne hanga ʻo tokonaki. ʻAisea 49 veesi 15. ʻE faʻa fakangalongaloʻi nai ʻe he faʻē, ʻe he fefine ʻene tama ʻoku huhu, ke ne taʻeʻofa ai ki he tama ʻo hono manava? ʻIo, te nau faʻa fakangalongaloʻi. Ka ʻe ʻikai ʻaupito te u fakangalongaloʻi koe. Vakai, kuo u tohitongi koe ʻi hoku ʻaofinima. Kuo u tohitongi ho hingoa ʻi hoku ʻaofinima. Ko e ofi taha ʻetau nofo fakafāmili. Ka ko hono fakapapauʻi eni ʻa e aleapau ko eni ʻa Poasi pea mo Lute, naʻa ne tokonaki ki ai. He ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke foki ngeʻesi. ʻOku pehē pē mo e taimi ʻoku ʻilo ai pea ʻilo ai au ʻi he lalo vaʻe ʻo Kalaisi ʻi Kalevale, te ne tokonaki ke ta ʻalu ta mahutafea, ke ʻoua naʻa ta ʻalu maha. Ko eni leva, naʻe ʻikai ke ngata pē ai. Taimi naʻe foki atu ai ko ia ʻa Lute ko ē kia Naomi. Sio, hili eni hono tokonaki. Ko e taimi ko ē naʻa ne foki atu ai ʻi he veesi 18. Pea pehē ʻe ia, ko ʻeku tama, ke ke nofo fiemālie pē. Ke ʻoua ke ke nofo fiemālie pē, ke ʻoua ke ke ʻilo pe ngata fēfē ʻa e meʻa ni. Koeʻuhi ʻe ʻikai nofo noa ʻa e tangata, kae ʻoua ke ne fakaʻosi ʻa e meʻa ni, ʻa e meʻa ni he ʻaho ni. Meʻapango pē ia ko e māmani ʻoku tau nofo ai ʻi he ʻaho ni, ko e māmani taʻefiemālie. Taʻefiemālie atu ē, ʻo aʻu pē ki he nofo ʻa e sōsaieti ʻi he fāmili, aʻu pē ki he nofo ʻa e sōsaieti ʻi he lotu. Pea ʻi māmani he ʻaho ni, ʻoku taʻefiemālie pē loto ʻo e tangata. Taʻefiemālie pē ha meʻa, fānau, nau fai e meʻa ki heʻenau moʻui. Taʻefiemālie pē mavahe pē mei ʻapi. Pea ʻoku tau nofo kitautolu, hangehangē ko e nōmolo, ʻa e nofo taʻefiemālie. Taimi naʻe foki ai ʻa Lute ko eni, pea kuo fonu he talaange ʻe Poasi, he ʻoku ʻikai ke u loto ke ke foki ngeʻesi pē ki hoʻo faʻihefono. Naʻa ne foki atu ko eni pea talaange ki ai, ke ke nofo fiemālie pē. Fāmili, hohaʻa tuʻu ʻa māmani he ʻaho ni. Pea mahalo pē ko e nōmolo eni ia ki he kahaʻu ʻetau ʻo e māmani. Ko e nōmolo eni ia ʻa e hohaʻa tuʻu. Puputuʻu e loto ʻa e tangata. Ka ko e hā nai ha meʻa te ne ʻoatu e fiemālie kiate koe? Ko e nonga pea mo e fiemālie ʻe ʻoatu pē ia kiate koe, hili hano ʻilo koe pea mo au ʻi he lalo vaʻe ʻo Kalaisi. Ke ne hanga ʻo tokonaki mai e nonga pea mo e fiemālie. Ke ʻoua naʻa ta foki ngeʻesi, ka ta foki ʻo fiemālie. He kapau ko ʻene hanga, ko e aleapau eni te ne hanga ʻo ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie. Te ne hanga ia ʻo tokonaki. Fakakaukau hono ua. Fakakaukau pē tolu, fakakaukau hono ua. Veesi 12 ia ki he vahe 4, veesi 1 ki hono 10. Neongo ʻene ʻilo ʻe Lute e huhuʻi ʻi he tokotaha ko eni ko Poasi. Ka ko e palopalema ia mo e huhuʻi ko eni. Kimuʻa ko eni ke huhuʻi ʻa Lute, pea mei he nofo masiva, pea mo e tuʻunga naʻa ne ʻi ai he ʻātakai ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa kuo pau ke fakakakato ia ʻe he tokotaha ko ē te ne fai e huhuʻi. Pea ko eni ngaahi requirement ia ko eni. ʻA ia ko eni pe ko e kinsman redeemer. Pe ko e tokotaha te ne fai e huhuʻi pe ko e kāinga ofi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia kuo pau ke ne hanga ʻo fakakakato. ʻUluaki, ko e huhuʻi ko eni, kuo pau ke kāinga ia, kuo pau ko e kāinga ia. ʻO fakatatau pea mo e lau ko ē ʻa e tuʻutuʻuni ko eni, ʻi he tohi ko ē ʻa Levitiko vahe 25 veesi 25. Kapau kuo fakaʻau ʻo masiva ʻa ho kāinga, pea kuo ne fakatau ha potu ʻo hono ʻapi, pea kapau ʻe haʻu ha niʻihi ʻi hono kāinga ke huhuʻi ia, ke ne huhuʻi ai ʻa ia naʻe fakatau ʻe hono kāinga. ʻA ia te ke huhuʻi e tokotaha ko ia, te ke huhuʻi leva pea mo ʻene koloa ko ē kuo mole. Ka ko e meʻa ʻuluaki muʻomuʻa, kuo pau ke mo fāmili. Kuo pau pē ke mo kāinga kimoua ia. Ua, ko e huhuʻi ia, kuo pau ke ke ʻi ai hoʻo koloa. Kuo pau ke tokotaha tuʻumālie koe. Kae lava ke ke totongi fakafoki mai ʻa e koloa ko ia ʻo ho kāinga naʻe mole. He ʻikai te te lava kita huhuʻi mai totongi mai ha meʻa kapau ʻoku hala. ʻA ia ko eni ko e meʻa eni kuo pau ke fakakakato ʻe he tokotaha ko eni, ʻe he kinsman redeemer. Pea ko hono tolu leva, pea kuo pau ke ke fai ko e fuakava, pe ko e fakapapau, ʻoku ke loto ke ke hanga ʻo fakakakato ai. Maʻu kotoa eni ʻe Poasi, manatuʻi naʻe talaange ʻe Poasi he veesi 11. Te u fai kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ke tokanga ki ai. Fāmili, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne lava ʻo ne hanga feau kotoa eni kia koe pea mo au, ka ko e Poasi fakahēvani. ʻA e ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe Lute, ʻe Poasi kia Lute, ʻikai ke toe lava ia ʻe ha taha. Ko e Poasi fakamāmani pē te ne lava fakahoko eni kia koe pea mo au. He ko ia pē ʻoku ta kāinga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha. Filipai vahe 2 veesi 7. Ka naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia ʻo ne toʻo kiate ia ʻa e tatau ʻo e tamaioʻeiki. Pea fanauʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata. Fanauʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata. Tā ko e ʻuhinga ʻene haʻu ʻo ne hifo mai, ko e kāinga ofi ia kia koe pea mo au. Maʻake vahe 10 veesi 45. He naʻe ʻikai ke haʻu ʻa e Foha ʻo e tangata ke tauhia ia, ka ke tauhi, pea ke foaki ʻene moʻui ko e huhuʻi. Fakatokangaʻi eni. Ko ia tokotaha pē ʻoku qualify ke ne fai e huhuʻi kia koe pea mo au. Maʻu kotoa eni ʻe Poasi. Manatuʻi he vahe 2 ko Lute, veesi ʻuluaki pē. Pea naʻe ʻia Naomi ha kāinga ʻo hono unoho, ko e tangata koloaʻia lahi ʻaupito ʻi he fale ʻo ʻElimeleki, ko hono hingoa ko Poasi. Naʻe ʻi ai e kāinga, ʻa ia ʻoku maʻu eni ia ʻe Poasi. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema ia. ʻI ai e kiʻi palopalema. ʻOku kāinga pē ʻa Poasi ia pea mo e fale ko eni ʻo ʻElimeleki, ʻe ke ne lava huhuʻi ʻa Naomi, huhuʻi pea mo Lute. Ka ʻoku ʻikai ko e ofi taha, ʻoku ʻi ai e ofi ia ai. Pea kapau te ke lau e vahe 4, veesi ʻuluaki ki hono 9, ʻoku ʻasi e talanoa ko eni. Kuo pau ke haʻu leva ʻa Poasi ʻo ui e tokotaha ko eni ʻo na talanoa. Pea talaange e tokotaha ko eni, ʻio. Pea talaange, ui leva pea mo e kau tangataʻeiki ʻe toko 10, ko e fakamoʻoni kinautolu ʻi heni. Pea ko e ʻuhinga foki, ʻa ia leva kuo pau ke ne hanga ʻe ia ʻo huhuʻi e koloa ko eni ʻa Naomi, fale ʻo ʻElimeleki. Pea kuo pau ke ne hoko ia ko e uaifi kia Lute. Kuo pau ke ne huhuʻi ʻe ia, pea mo e ongo foha ko eni, pea mo e mālōlō ko eni ʻa e husepāniti ko eni ʻo Lute. Pea meʻapango ia naʻe talaange ʻe he tokotaha ko eni, ʻi he veesi ko ia hono 6, talaange ʻe he tokotaha ko eni kia Poasi. Pea naʻe pehē ʻe he kāinga, ʻoku ʻikai te u faʻa huhuʻi ia moʻoku, telia naʻa ku maumau ai ʻa e tofiʻa ʻoʻoku. Ke ke huhuʻi ʻa ia ʻoku ʻoʻoku, he ʻoku ʻikai te u faʻa huhuʻi ia. ʻIkai ke ne malava ʻe ia e foʻi requirement ko ē ʻe tolu ko ē kimuʻa. Fuʻu lahi kiate ia. Ne maʻu pē ia ko e kāinga ofi. Pea ʻoku ʻi ai pē te ne lava huhuʻi. Ka ko hono tolu, ʻoku ʻikai loto ia, ʻoku ʻikai ke tukupā, ʻoku ʻikai ke ne loto. Pea manatuʻi naʻe fai ʻa eni ia. Naʻe ʻi ai e kau fakamoʻoni e kau tangataʻeiki ai ʻe toko 10. Meʻapango ia ko ʻetau nofo ʻi he ʻaho ni, he ʻātakai ʻoku tau nofo ai. Kapau pē ko e feʻauhi ko hoku siʻi kāinga. Kapau pē ʻoku te ʻiloʻi pea mahalo ko e tokotaha ko ia, kapau ʻoku ʻiloa, pea kapau ʻoku maʻu haʻane meʻa. Pea ʻoku tau hohoko pē kitautolu ia, te tau hohoko pē tautolu ʻalu aʻu. Tau fāmili aʻu ki he houʻeiki, tau fāmili aʻu ki he fale tuʻi. Pea kapau ko ha taha ia ʻoku naʻe ʻiloa, ʻikai ke u tui, ʻamanaki mahalo pē te tau aʻu hohoko ke aʻu ki he tokotaha ko eni. ʻA ia ko e tokotaha ko eni naʻa ne maʻu, ʻoku ofi ange ia ʻia Poasi. Kae meʻapango, ʻoku ʻikai te u faʻa huhuʻi, ʻikai ke u lava au ke u hanga huhuʻi ia moʻoku. Telia naʻa maumau ai ʻa e tofiʻa ʻiate au. Telia naʻa toe tuʻutāmaki ai au. Telia naʻa toe mole ai pea mo hoʻoku ia tofiʻa. Pea pehē ʻe Poasi ki he kau mātuʻa, veesi hono 9. Pea ki he kakai kotoa pē, ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu he ʻaho ni, kuo u fakatau ʻa ia kotoa pē naʻe ʻo ʻElimeleki, mo ia kotoa pē naʻe ʻo Kilioni mo Māloni, ʻi he nima ʻo Naomi. Pea mo Lute foki ko e fefine Moape, ko e ʻunoho ʻo Māloni, kuo u fakatau ko hoku ʻunoho, ke fokotuʻu hake ʻa e hingoa ʻo e pekia ki hono tofiʻa. Fāmili, ko eni e ʻata totonu ʻoku ʻomi ʻe he Poasi fakamāmani. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia, ko e fāmili ena ʻe ofi, naʻe ʻikai ke ne lava, ʻikai loto ia ke ne hanga huhuʻi ʻa e fale ko eni hono kāinga. Pea tuʻu ai e Poasi fakamāmani, ke ne hanga huhuʻi, pea ne lea leva eni, ko kimoutolu e kau fakamoʻoni, kuo u hanga huhuʻi pe kuo u hanga ʻo fakatau mai ia. Pea kuo u ʻomi ai pea mo Lute. Ke hoko ia ko e uaifi kiate au. Ke hakeakiʻi hake e fale ko eni. Fāmili, ko e anga ʻetau nofo fakamāmani. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia, heʻikai tali ai kita ia haʻate fakatangi. Pe heʻikai tali ai kita ia hoto toto ofi taha. Kae fakafetaʻi pē, ko e tokotaha ko ia naʻe hifo ʻo ʻai tangata, ko e ʻuhinga ko koe pea mo au, ko e makatuʻunga ia ke ne hanga hakeakiʻi koe pea mo au. He ʻe kalo ʻa e tokolahi. Kae fakafetaʻi naʻa ne tuʻu ia. Naʻa ne tuʻu ia ke ne hanga ʻo tali ʻa e pole ko eni. Ke ne hanga ʻo huhuʻi koe pea mo au. Ke ne hoko ia ko e kāinga ofi. Tau sio mai pe ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Poasi ʻi he momeniti ko eni. ʻI he tuʻunga naʻe aʻu ai, ʻi he lea ko eni ʻa e kāinga. Ko hona kāinga pē, ka ʻoku ofi ange e tokotaha ko ē, kae kalo e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi pē naʻe hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e kinsman redeemer ia. Ko e kāinga ofi ia, ko e koeli ia kia koe pea mo au. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe taha ia. Hangē pē ko Poasi fakamāmani ʻene taha pē kia Lute, taha pē pea mo e Poasi fakalangi kia koe pea mo au. Ngāue vahe 4 veesi 12. Pea ʻoku ʻikai ha fakamoʻui ʻi ha taha kehe, he ʻoku ʻikai ke tuku mo ha hingoa ki he kakai ʻi lalo langi. ʻIkai ke toe ai mo ha fakamoʻui ʻi ha toe taha kehe. Pehē ʻe Sīsū, ko au ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Taha pē. Pea ko ia pē ʻoku ne hoko ko e Poasi fakahēvani kia koe pea mo au. Ka sītuʻa kotoa ʻa māmani pea meia koe. Pea ko e kāinga ofi, fakafetaʻi pē. ʻOku ʻi ai pē taha ʻoku ʻikai ʻaupito sītuʻa meia koe pea mo au. Fakakaukau fakaʻosi. Ko e meʻa eni naʻe hoko ko eni, hili ange hono propose ko eni, ʻa e huhuʻi ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko atu ki ai, ʻi he veesi 11 pē pea mo e veesi 12 vahe 4 ko ia ʻa Lute. Ko e meʻa eni ʻoku hoko ʻi hono huhuʻi ko eni ʻe Poasi, kuo ne hanga ʻo fakatau kotoa eni. Kuo hiki hake ʻa Lute pea mei he tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Kapau te ke foki ʻo lau e tohi ko ia ʻa Lute, ʻoku ʻasi pē ai ko Lute ko e fefine Moape. Pea naʻa ku lau atu ʻi he vahe 4 veesi 10 pē, ʻoku kei ʻasi pē ai. Pea mo Lute foki ko e fefine Moape, ko e ʻunoho ʻo Maloni. Kuo u fakatau. ʻAsi pē eni ʻi he fakapapau ko eni naʻe fakahoko ko eni ʻe Poasi. Kuo u fakatau ko hoku ʻunoho ke fokotuʻu hake. Kei hoko pē, kei lau pē, pea kei ui pē ko e fefine Moape. Ko e outcast ia. ʻI he veesi 11 pē, ko e hili eni hono huhuʻi, pea kuo liliu leva e lea ʻoku ngāueʻaki. Pea naʻe lea e kakai kotoa pē naʻe ʻi he matapā mo e kau mātuʻa, ʻo pehē, ko e kau fakamoʻoni ʻa kimautolu, ke ngaohi ʻe Sihova ʻa e fefine kuo haʻu ki ho fale. Kuo nau toʻo leva ʻa e fefine Moape, ka nau hanga leva ʻo leipolo ko e fefine. Kuo kau eni he tālanga, kuo kau leva he sōsaieti, kuo lau leva he kau, pea kau leva he lau. Kuo nau toʻo leva, kuo ʻikai ke toe fakahū ai ko e fefine Moape. Pea fakatokangaʻi ange, kuo nau toe hanga nautolu ʻo elevate, kuo nau hiki hake ʻa Lute, pea mei he pōpula, pea mei he uitou fakaʻofa, ka nau hiki hake kinautolu, lau ko e toenga e veesi. Ke ngaohi ʻe Sihova ʻa e fefine kuo haʻu ki ho fale, ke hangē ko Lesieli mo Lia, ʻa kinaua naʻa na langa e fale ʻo ʻIsileli. Fakaʻohovale pē hono elevate, kuo hiki hake ʻa Lute mei he tuʻunga fakaʻofa taha naʻa ne ʻi ai, taupotu taha he sōsaieti. Kuo hiki hake ia ke hoko ko e faʻē māʻolunga taha ko ē ki ʻIsileli. Ke fakatatau ia kia Lesieli pea mo Lia, naʻe tupu ai e hako ko eni ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ʻi he taimi kuo hanga ai e ʻOtua ʻo huhuʻi koe pea mo au. ʻOku elevate leva koe pea mo au mei he tuʻunga angahala ko ē ʻoku ta ʻi ai. 1 Sione vahe 3 veesi 1 pea mo e 2. Vakai ki hono anga ʻo e ʻofa kuo foaki mai ʻe he Tamai kiate kitautolu, koeʻuhi ʻi he ui ʻa kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai ʻiloa ai ʻa kitautolu ʻe māmani, koeʻuhi naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia. Kuo ui ai koe pea mo au. Fakaʻuta ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne ui ai koe pea mo au ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi fale ʻalo ʻa e tuʻi ʻoku ui kinautolu ko e pilinisi pea mo e pilinisesi. Pea heʻikai te ta teitei lava ʻo maʻu e monūʻia ko eni ʻi he ʻaho naʻe fanauʻi mai taua ki māmani ʻo aʻu ki he ʻaho te ta mate ai. Heʻikai pē, heʻikai pē ke ui kitaua ia ko e pilinisi pe ko e pilinisesi. Kae tālunga pē mo ʻeta tali e huhuʻi ko eni, mei hono huhuʻi koe pea mo au ʻe Kalaisi, ʻe he Poasi fakalangi, pea kuo elevate, kuo hiki hake koe pea mo au, pea mei he angahala tuʻunuku ki he mate, angahala masiva vivili taha, ke ta hoko kitaua ia ko e pilinisi pea mo e pilinisesi ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ha toki monūʻia, ʻohovale ange pē, ta ʻaluʻalu pē ʻi mala, kuo ta tau ki monū. Kuo ui koe pea mo au ko e pilinisesi pea mo e pilinisi ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e meʻa naʻe hoko ko eni ʻi he huhuʻi ko eni ʻo Lute. ʻIkai ke ngata pē hono fakahikihikiʻi ko eni ʻo Lute, tatau pē pea mo Poasi. Ka naʻe tatau pē pea mo Poasi. Veesi 12. Pea ke hoko ʻo tatau ho fale, ngani kia Poasi, mo e fale ʻo Felesi, ʻa ia naʻe fanauʻi ʻe Tema kia Siuta, ʻi he hako ʻa ia ʻe tuku kiate koe ʻe Sihova ʻi he fefine mui ni. Kuo fakahikihiki pē mo e tokotaha. ʻIkai ngata pē ʻenau fakahikihiki ʻa Lute ʻi he tuʻunga kuo ne aʻusia, ka kuo nau toe fiefia foki ʻi he ngāue naʻe fakahoko ʻe Poasi, pe ko e kinsman redeemer, pe ko e kāinga ofi ia. Ko hai nai ʻoku ta hanga ʻo fakahikihiki, pe te ta hanga ʻo fakamālōʻia ʻi ha ngāue kuo ne fai maʻau pea mo au? ʻOku ʻi ai foki e niʻihi, kapau naʻe foaki ange ʻe ha taha koloa pe ko e hā, ko e foʻi pea mo ena ʻe fai fakamālō, fakamālō, fakamālō. ʻOku ʻikai ke toe ha taha ia ʻe totonu mo taau ke ta fakafoki ki ai e fakafetaʻi, ka ko e Poasi fakalangi. Ka ko e anga ia ʻetau nofo fakamāmani. Manatuʻi naʻa mau lele atu he kiʻi fakatoutai ko e kiʻi feinga ia. Pea fai ʻetau mataʻu, ʻikai ke fusi ha mataʻi ika, ʻikai ke fusi e mataʻi ika, pea mo e tokotaha naʻa mau kaungā tau mataʻu ko eni ʻo tafaʻaki. Kae fusi pē tokotaha ia. Pea ko e ʻatunga pē eni e tokotaha ko eni ko ē naʻe haʻana ko ē fakatoutai, ko ʻene kiʻi feinga. Mālō, mālō masiʻi, mālie masiʻi, ʻohovale pē toe fusi, mālie masiʻi. ʻE aʻu pē ke ne fusi hake fuʻu ika lahi, toe pehē hake tokotaha ko eni. Ko ʻene ʻasi hake pē ko e fuʻu ika lahi pehē hake, fakafetaʻi. Ko e anga ʻetau nofo, te tau hanga ʻo fakamālōʻia, te tau hanga ʻo fakahikihiki ha taha kuo ne fai ha ngāue lelei. ʻO hangē pē ko eni ko e ngāue lelei naʻe fai ʻe Poasi. Ko e taha ʻoku totonu ke ta hanga ʻo fakafetaʻia mo fakamālōʻia, ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitaua. Filipai vahe 2 veesi 10 mo e 11. Koeʻuhi ke tūʻulutui ki he huafa ʻo Sīsū ʻa e tui ʻo ia kotoa pē ʻoku ʻi he lalo langi mo māmani, mo e lalo māmani. Pea ke fakahā ʻe he ʻelelo kotoa pē ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻIkai ke toe ha taha ia ʻe tonu pea mo taau ke ne maʻu ʻa ʻeta fakafetaʻi mo ʻeta fakamālō, kae maʻu ia ʻe Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e Poasi fakalangi, he kuo ne fai e huhuʻi maʻau pea mo au. ʻO hangē pē ko ʻeta fakamālōʻia ha taha kuo ne fai ha ngāue lelei. Ka naʻe fai ia ʻo makatuʻunga. Ka ko e ngāue lelei naʻe fai ʻe Kalaisi maʻau pea mo au, ko e Poasi fakahēvani, mole ke mamaʻo ne makatuʻunga ko haʻata lelei, pe maʻu haʻane meʻa, mole ke mamaʻo. Ne makatuʻunga pē ia ko e ʻofa. Ko e huhuʻi ʻe he ʻofa. Ko e huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Mei he ʻaho ko eni naʻe liliu ai e moʻui ʻa Lute ʻi he ngaahi matapā ko eni ʻo Petelihema. Naʻe ʻi ai ʻa hono huhuʻi. Naʻe ʻi ai ʻa hono husepāniti. Naʻe ʻi ai ʻene moʻui foʻou. Pea kapau te ne hiva ha hiva, ʻoku ou tui ko e hiva ko eni, huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Fēfē nai koe, fēfē nai au? ʻOku ke ʻiloʻi nai ʻa hota kinsman redeemer, ʻa hota koeli? Naʻa ne fai e huhuʻi maʻau pea mo au. Ko e hā nai haʻata kiʻi hiva te ta hanga ʻo fai ʻaki e hiva kuo huhuʻi kitaua ʻe he ʻofa fakaʻotua? ʻI ai e punake naʻa ne pehē, "Redeemed, how I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed through his infinite mercy, his children forever I am." ʻIo, ko e ʻofefine pea mo e foha kitaua taʻengata ʻo e ʻOtua. Kuo ne hanga ʻo huhuʻi koe pea mo au ʻaki pē ʻene ʻaloʻofa. Naʻe huhuʻi ʻaki kitaua ia ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami. Tuku muʻa ke ta hanga ʻo fakahā pea ta hanga ʻo talaki atu ia. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki e himi ko eni fika 21. Ko e talaloto eni ia ʻa e punake ko eni. Pea ko eni ia ʻene hiva. Tatau ia pea mo e hiva ko eni ʻo e efiafi ko eni. Huhuʻi ʻe he ʻofa fakaʻotua. Ko e hiki ia ʻe he punake ko eni naʻa ne pehē, "Hivaʻi hoku huhuʻi mo ʻene ʻofa lahi, ʻo ne pekia he kolosi koeʻuhi kau hao ai. Hivaʻi hoku huhuʻi, taʻataʻa ne u hao ai. Mamahiʻi he kolosi, pekia kau moʻui ai." Pea ko e kupu fakaʻosi leva ʻoku pehē, "Hivaʻi hoku huhuʻi ʻa e ʻofa fakalangi, ʻAlo pē taha ne foaki, kau maʻu ʻa hēvani." Fāmili, hoi fanongo, tuku muʻa ke ta hiva ia he efiafi ni. Ke ta hanga ʻo hiva ʻa e huhuʻi naʻe fai maʻau pea mo au, makatuʻunga pē taha, ko e ʻofa fakaʻotua. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua pea mo e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Ne ʻatu e nonga pea mo e fiemālie kiate koe pea mo au, lolotonga ʻoku puputuʻu ʻa māmani, tuku pē ke ta maʻu e nonga pea mo e fiemālie, ʻi heʻeta ʻilo pau, Kuo fakakakato ʻe Kalaisi ʻa e huhuʻi koe pea mo au. Pea ko eni ʻeta hiva. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻEiki. Mau fonongaʻia mai e tohi ʻa Lute pea ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ʻemau moʻui ʻEiki. Ke ʻilo kimautolu he lalo vaʻe ʻo Kalaisi ʻi Kalevale. Ke ne tokonaki maʻa kimautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku mau fiemaʻu lahi taha. Ko e masiva vivili kimautolu. Ko e angahala pau ki he mate. Ka ko e ʻilo kimautolu ai te ne hanga ʻo tokonaki. Te ne hanga ʻo huhuʻi kimautolu. He kuo ne fakahoko ia ʻi Kalevale. Pea ko eni leva ʻemau hiva, ke mau fakafetaʻia pē ia tokotaha pē. ʻO hangē pē ko e huhuʻi ʻe Poasi ʻa Lute. Tatau tofu pē ia mo hanga ʻo huhuʻi kimautolu. Pea hiki ai kimautolu, pea mei he angahala pau ki he mate, ʻo mau hoko ai ko e ngaahi pilinisesi, pea mo e ngaahi pilinisi ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻEiki, tuku ā hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. ʻI he māmani ʻo e taʻefiemālie, tuku pē ke mau maʻu e fiemālie ʻEiki. Tuku ā hoʻo kelesi mo ʻaloʻofa ke mau tutuku pea mo ia. Mau maʻu e mālōlō ʻi he ʻuliʻuli ʻo e pō ʻEiki, ke ke maluʻi kimautolu. Hokohoko ai pē hoʻo tauhi mo hoʻo tokonaki pea mo hoʻo tokanga. Pea ʻi pehē te mau fiemālie mo nonga. ʻI he kelesi pē ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ā mo ʻaloʻofa, ʻi he houʻeiki fanongo ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakatau pē ke mou maʻu ha efiafi lelei he efiafi ni, tau toki hoko atu ʻi he efiafi tatau pē ʻi he uike kahaʻu, ʻi he tohi ʻa Lute pea mo e konga fakaʻosi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa, toafa atu.